России «Дагестан». ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, ахӀерти дарганти! Эфирлизиб Дагъистанна радио. Дарган мезличил передачаби дехӀдирхьулра. ИшбархӀи майла 3-ибил, итни бархӀи саби. Микрофонна гьалар журналист Наида Гъуруева, режиссёр Роза Муртузалиева. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Гьаланачи республикализирадти багьахъниби. Ишди бурхӀназиб Каспийсклизиб «За ВМФ» бикӀуси уличил концерт бетерхур. Ил балбуц дурабуркӀуси саби лерилра замунтазиб нушала улка балтахъантала хӀурматлис, Дагъистанна игитунас, чулира жан ахӀерахӀедарибти Каспийскла флотилияла ва Россияла дявила урхьнала флотла игитунас ва дазурби далтахъантас. Балбуц бехӀбихьибсири Севастопольлизиб, гӀур Калининградлизиб ва Владивостоклизиб. Дагъистаннизиб биалли, Каспийскла флотилияла база мерлабиубси Каспийсклизибра ил балбуц гӀеббуциб Сергей Меликовла кумекличибли. Каспийсклизибси балбуцличир республикала бекӀ Сергей Меликовлира бутӀакьяндеш дариб. Лебилра бургъанти мубаракбирули, Сергей Меликов викӀар. Сцена стала такой гостеприимной, к которой приобщились огромное количество людей разного возраста. Это и каспийчане, и дагестанцы, и гости нашей республики, которые сегодня здесь пребывают. И все они пришли на этот концерт только по одной причине. Ещё раз всем нам зафиксировать наш девиз. Мы вместе! Ил проектла генеральный продюсер сай Россияла урибси артист Денис Майданов. Проект дурабуркӀуси саби культурала сиптабала Президентла фондла кумекличибли. Ил шайчиб сунела пикри буриб Денис Майдановли. Нет никаких сомнений в том, что все задачи специальной военной операции будут выполнены. И в том числе это происходит потому, что наша страна сплотилась. Сплотилась вокруг президента, вокруг наших вооружённых сил в единой борьбе за наше будущее, будущее наших детей. Концертуни детурхути сари дявила урхьула флотла бархӀи дурабуркӀухӀели, Севастопольлизиб Черноморский флотла бархӀи, Калининградлизиб Балтикала флотла бархӀи, Владивостоклизиб Тихоокеанский флотла бархӀи, Каспийсклизиб биалли, Каспийскла флотилияла бархӀи. 1-ибил июнничиб Североморсклизиб Северный флотла бархӀи бетурхар. УркӀи-уркӀиларад дагъистанланти мубаракдирулрая дазурби далтахъанна байрамличилра, викӀи ахирличив Денис Майданов. Дагъистанна предпринимательствола ва инвестициябала шайчибси агентствола руководительла къуллукъличи катур Артём Рудольфович Хрюкин. Илини Москвала экономикала ва бизнесла институт таманбарибси саби ва пачалихъла къуллукъунала шайчибси Россияла академияра. 2002-ибил дусличивад вехӀихьили, ил ахъти пачалихъла къуллукъуначив узули калунсири. Дагъистаннизи вакӀайчи, илала бегӀла гӀергъиси хӀянчила къуллукъ сабри 2016-ибил дусличивад гьаннала бикайчи Санкт-Петербургла шагьарла парковкабала центрла директорли узули калунсири. Июньна 1-личир халкьани-ургабси дурхӀни мяхӀкамбирнила бархӀи МяхӀячкъалализир байрамла далдуцуни детурхар. Илди дурадуркӀути сари Дагъистан Республикала культурала министерстволи, республикала халкьла творчествола юртли, багьудила методикала центрли ва шагьарла администрацияли. Ил бархӀи Урусла театрлизир ва Расул ХӀямзатовла кьакьализир далдуцуни детурхар. ДурхӀнала творчествола фестиваль, дурхӀнала суратунала конкурс «Дила Ватӏан» ва дахъил цархӀилтира. Байрамтала бутӀакьянчибили бирар Ахъушала, Къумтаркъалала, Нагъайла, Новолакла, Хасавюртла районтазибадти творчествола кьукьни. Илкьяйдали МяхӀячкъала, Дербент, Избербаш, Каспийск, Къизилюрт, Къизлар, Хасавюрт ва Дагестанские огни шагьуртазибадтира творчествола кьукьни. Гьалабван МяхӀячкъалализиб «Россия — дила тарих» бикӀуси парклизиб дарган мезла тотальный диктант бетерхур. Илар бутӀакьяндеш дариб мугӀяллимтани, школабала бучӀантани, студентунани ва гӀядатла адамтанира бархли. Диктант белкӀунтас сертификатуни дедиб. Илкьяйдали балбуцла дазурбазиб чула бузерилизиб декӀарбухъунти мугӀяллимти, илдала бучӀанти ва культурала хӀянчизартира бархли шабагъатлабариб. Балбуц жагабарилри лерилра районтала культурала ва художественная самодеятельностьла хӀянчизартала кьукьнани, чедаахъибти пагьмучерти номертани, майдунтачир гьаладихьибти хурегунани, някъла хӀянчила ваяхӀли, Миллатла библиотекала край руркънила отделла хӀянчизар Салимат ХӀяжиевани барибси жузала выставкали. Балбуцла бутӀакьянчиби савлиличибад бархӀиахъайчи илабад арбукьес къалабабикӀули ахӀенри. Илцадра халаси шаддешра разидешра сарри дарганти-ургар. Лебилра диктант белкӀес ва балбуцличи бакӀибтала лугӀи 1300 адамличи абикиб. Дебали дигеси анцӀбукь саби илкьяйдали даргала миллат цабиубли, жагати далдуцуни дурадуркӀни. Балбуцла сиптакарти Россияла гӀилмула хӀялумцӀнила федеральный центрла директор, профессор Муртазаев Ахъай Кьурбановичли, Дагъистанна пачалихъла университетла ректор, профессор Муртазали Халатаевичли, республикала Халкьла Собраниела депутат ГӀямаров Шамил ХӀясбуллаевичли ва бахъал цархӀилтанира багьахъур, гӀурхӀели илдигъунти далдуцуни гьатӀира ахъси даражаличир детурхахъес къайгъибирниличила. МяхӀячкъалализиб Азербайжан Республикала БархӀи дураберкӀиб. Ил бетерхур Узидешла юртла гьалабси майдайчиб. Балбуц дураберкӀибсири мерла миллатла культурала азербайжантала автономияли ва «Отчизна» бикӀуси нушала цаванзалантачил бархбасуни дузахъуси ассоциацияли, миллатла политикала ва динанала къуллукъунала шайчибси министерствола кумекличил. Майдайчир Азербайжанна миллатла гӀядатунала, культурала ва тарихла бяхӀни гьаладихьиб ва миллатла программа чебаахъиб. Дагъистаннизибадти гӀяхӀти жинсла мазни ва кьяцни адилкьантала 15 хозяйстволи лебил Россияла выставкаличир бутӀакьяндеш дариб. Ил бетерхурсири Волгоградлизиб. Илар илкьяйдали бутӀакьяндеш дариб Россияла шила хозяйствола шайчивси министр Андрей Разиннира, Дагъистанна шайзивад республикала правительствола председательла заместитель Нариман ГӀябдулмутӀалибовли ва шила хозяйствола ва берк-бержла шайчивси министр Мухтарбий Аджековлира. Илар дагъистанлантала хозяйствоби бегӀлара гӀяхӀтази халдариб. Илдани сархиб 26 шабагъат: 11 мургьила, урчӀемал арцла ва урегал жармала медаль. Медальтала лугӀи хӀясибли, дагъистанланти лебилра бутӀакьянчибачиб гьалабикиб. Гъунибла районнизибси «Чох» агрофирма улкализирти хозяйствобазибад бегӀлара гӀяхӀтазибад цализи халбариб. Илдас кубок ва хӀябъибил даражала диплом бедиб. МяхӀячкъалализибси Елена Исимбаевала уличилси стадионничиб миллатла футболла лигала 33-эсил турла матч бетерхур. Футболла майдайчир Дагъистанна командаби сарри «Динамо» ва «Анжи». Ил абзлизиб «Динамола» командали «Анжиличиб» чедибдеш сархиб, 2:0 счетличил. 35-ибил минутличиб Никита Глушковли цаибил топ бухӀнаиб. 86-ибил минутличиб биалли, Эрбол Атабаевли кӀиэсилра топ бухӀнабушиб. Иличибли «Динамола» кьукьяли турнирла таблицализиб цаибил мер сархиб. Гьанна лехӀдизирая нушала ва дурала улкназирадти багьахънибачи. Нушала улкала хъархӀерагардеш мяхӀкамбарес, илкьяйдали Донецкла ва Луганскла узидешла республикабала даршути халкь батахъес багьандан, Россияли Украинала мер-мусаличиб дурабуркӀуси дявила хасси операция даимбирули саби. Россиялизи Донбасслизибад гечбиубти халкьла лугӀи миллион байхъайчиб имцӀали абиркули саби. Россияла Пачалихъла Думала председатель Вячеслав Володинни багьахъур, сегъунти дарсдешуни ва имцӀадешуни дирарал хӀукмуртазир июньна 1-личирад дехӀдихьили. Илди сари: июньна 1-личибад хӀебузути пенсионертас пенсиябачи чеимцӀати арц дедлугути сари. Илди 10 процентла имцӀадирар. Илцадла имцӀабирар МРОТ-ра, бегӀлара камси алапала кьадар ва хӀериэс хӀяжатти арцла кьадарра бархли. Илдала кумекличибли пособиябира имцӀадарес имканти имцӀадирули сари. Балугълабаибтас ва школа таманбарибтас, амма белчӀудила заведениябази кадхӀеберхуртас пенсия бедлугнила манзил гӀеркъабилтӀули саби ва чули школа таманбарибси дусла сентябрьличи бикайчи ил пособие кайсуси саби. БучӀес каберхуртас 2022-ибил дуслизир бюджетла мерани имцӀадирули сари. Илала дурабад, дуцӀрумла бузразиб «О единой системе публичной власти» бикӀуси хӀукму цӀакьлизи кабилзуси саби. Ил хӀясибли кабилзахъуси саби регионна парламентлизиб 4 дус къуллукъбирнила хӀукму. 8-ибил июнничиб биалли, цӀакьлизи кабилзуси саби хӀукму, суненира чеббирахъуси пачалихъла жамигӀятлизи социальный бяхӀчибизлашалти кункдешуначила балахъес. Дарсдешунала ургар лер хӀукмурти, цӀакьдирар ярагъ дирцнила ва дихӀнила шайчиртира хӀукмурти ва спортла абзаначи башутас болельщикла паспортани дедлугни, илкьяйдали цӀализибад мяхӀкамдеш хӀебирнила шайчиртира хӀукмурти. Илкьяйдали декӀли зягӀипти, демдрила изала онкологияла ва хӀиличил бархбасунси изала гематологияла шайчирти излумала бегӀти дурхӀни сагъбарес багьандан, медицинала организациябани тасдикьхӀедарибти дармунтачил пайдалабикӀахъес ихтияр бедлугуси хӀукмура. ХӀуша лехӀдизурая гӀергъити хабуртачи.